Apiyoniye mwiriwe muraho nkuko vyama twama twiyagiye twiganiriye kugira ngo dufashwe canke dufashanye mu bijanye n'ibiganiro n'ibiyago. Basi numutumishi nkuko vyama biri. Ndibuka ndi ku ntebe y'ishure twarigeze kubaza umwigisha yatwigisha histoire, aratubwira ati banyeshure, iri jambo bita muhora mwumva bita guhanzura rifise iyo ryaje rikomotse wihweje histoire de l'Afrique. N'iri jambo mwumva bakunze kuvuga bita ngo fraude, naryo nyene rifise iyo ryaje riva rikomoka. Turamubaza ati ryaje bije gute? Aratubwira aya majambo mukunze kumva ngo guhanzura, fraude, ryaje rizananywe n'abakoroni. Ni ibintu vyabaye mu bihe kera cane muri histoire yo mu bihugu vyo muri Afrika vyigeze kuba mu bihugu. Higeze kubaho ubukoroni bw'abazungu bushika mu bihugu vyo muri Afrika. Mu bihugu vyo muri Afrika kera hambere hakora ibintu bita urudandazwa rwo guhana ikintu ku kindi. Uwufise imyungu atwarira umuhana mu kazu ka mitego, bamuha imbuto z'amasaka. Uwufise imbuto z'amasaka bamutwara atwara ku wundi bakamuha urubere. Gutyo gutyo uwari ufise ibintu vy'ivyatsi vy'imbogaboga agiye mu isoko bakamuha intori zimwe zirura, kuko zirya z'ikizungu ntizari zabeho. Maze igihe kigeze abakoroni baje bipfuza kuba gufata amasoko y'abanyafrika mu bihugu bimwe bimwe vyo muri Afrika, barabirukana. Barababwira ati mwebwe tugomba tubahe ikintu gituma habaho ico hinduka, kugira ngo bikunde uburyo bw'urudandazwa hagira igihindutsemwo. Tugomba tubaha amafaranga, kandi ayo mahera aba ari yazo zarakora mu buryo bwo kugura no kugurisha ibidandazwa. Basokuruza bacu iryo jambo ntibaritahura, ntibanaryumva. Ngo habaho igihe abazungu bazana amavarizi yuzuye amadolari, ngo buri kazu ka mitego bagashiramwo amavarize atatu yuzuye imbabi z'idolari. Je iyi histoire mpora ndayiyumvira ikanyigisha. Mwumve basokuruza bacu bo bahabwa imbabi pururiye. Apana ibingibi vya payi yacu kugira ubone ukungene uyimina, bisaba ko ushiramo umutahe wa telefone, umutahe w'amamega, umutahe wa internet. Aho rero mu bashaka kuja muri node n'ibindi bindi, bobo bahawe pururiye. Abazungu bagashika n'ibimodoka vyabo bakafata ibibegi bitatu bagashira mu kazu ka mitego, ibibegi bitatu mu kandi kazu, ibibegi bitatu mu kandi kazu. Basi haragera igihe amasoko y'abanyafrika abazungu bagenda gufata barya abanyafrika baba bazanye ubutori, bazanye inka, bazanye impene kugira bakabishe n'ibindi. Barababwira ati mwebwe rero ni muge tugiye nk'abadandaza mwari no soko, turabugaranira ahantu kuko ntitubizera neza mugumya aha ko mutoguma mwakira ivyo guhana ikintu ku kindi, kandi twarabahaye amafaranga. Bakabugarana, hanyuma babadandaza babugururiye isoko iremuye bakabaha amafaranga abazungu badandaje, ntibabiba.
mugabo ikintu gitangaje, basokuru ngo bagiye kugura bagenda batwaye za bege zirimwo ya mahera y'imbabi, bakagenda batwara nk'ushaka intama akaca agenda atwaranye impene. Rero muko gutwarana impene yashika ku isoko y'umuzungu agasanga umuzungu niwe ariko aradandaza, akaca amubwira ati nari nkeneye ndukabe nkuhino mpene umpiyo ntama. Agize ati ibi ntibigikora, iyi ntama nyeneyo yugaraniwe ahantu, wowe nimba uyishaka duhe ya mafaranga twaza turabaha twashira mu mazi wanyu, niho bikunda kutwara ino ntama. Umwigisha atwigishije histoire de l'Afrique ndacamwibuka. Basi sokuru akaca asubira muhira, umuzungu ntiyamubwiye azane akababi kamwe k'ifaranga mu gatu k'intuzenya k'amadolari, we yaca azana ya mabegi yose uko ari 3 babaha, akaca amubwira ati ehe ngibi bya bintu mwaduha, kuko ntago bari bafise memoire ishobora gufata kapasite y'ibyo bafise ngo banamenye n'agaciro kabyo. Basi umuzungu avuga atoya, nzana iyo bege fundurure ntoremo akababi kamwe gakwiranye n'igiciro cy'intama, no kugusubiza bibaye ngombwa ndagusubize iyo mpene waruzanye uyisubirane inyuma, mugabo utwarane nino ntama. Sokuru agatanga ati yampaye nkaho aka gafaranga nyene kakababi k'imbabi kagapapuro ndaguhaye niko gatumye umpiyo ntama, nkagenda ntwaranye nino mpene narinzanye, wowe usigaranye aka gapapuro. Umuzungu akamubwira ati yego. Basi basokuru gukora ntibasubiye ngo gukora, bagize ati abazungu batworohereje ubuzima, so gutwara ya mabegi bayatwarira rimwe, tehe ni mukuremo ibyo mugomba hama muduhe iyo nka. Umuzungu akavuga ati nta ngorane, bakabaha ya nka, nabo bagatora ya mafaranga bayatoye ugwa kera. Ya mabegi babahereza zambabi zirabaherana, ntibari batunze ibyo batazi agaciro kabyo. Byaraheze rero agace k'ubwami runaka baratorana, bagize ati dusubire ku isoko y'abazungu batwongera ayandi mabegi y'imbabi. Baraja hamwe bagira inama, baradondagira no ku bazungu. Abazungu bagize bati batware, twari tuje mutwongere ya mabegi bya bisakoshi bya za mpapuro zanyu zimwe twari tumaze igihe dusumisha, kugira ngo twongere dusume ngo kuko tuguma dukenera ibintu mu miryango. Abazungu bagize bati burya rero mwebwe ibyo twabahaye ntabwo mwari muzi agaciro kabyo, kugira ngo uce n'akababi kamwe ka rujya rupapuro mwe mwita urupapuro je kugikwankwano. Ibana basokuru bakirigwa barima imisozi bakayigazura, ibitara bakabimomora 12 zikwiye, bakaca babaha agapapuro kamwe k'impembo. Akavuga none aka gapapuro kamwe mu mpaye muduhembye, kandi ubwa mbere mwaduhaye ibibegi kazoca katumarira iki? Tushaka kandi ejo uzogaruka urima handi. Babona rero bya bintu bitanguye gukara, baca batangura kubona akamaro k'ibyo basesaguye bari babihawe ubwa mbere batabanje kuruha. Basi baca batangura kuvugana bati umvirize rero mwabantu mwe, agasozi runaka twisubirire mu kugura no kugurisha nka kwa kundi twabikora.
wowe ukeneye impene nanje nkeneye intama, tuze tubonanire ku gasozi runaka twihishe bano bazungu, tugire igura n'ugurishwa, umpa impene nawe ndaguha intama. Iyo ni histoire de l'Afrique. Bakaca bavuga ati none turabikora amasaha ya ryari? Bakavuga ati turaza kubikora ijoro abazungu batatubona. Ka gasozi kavuganye mw'ubwo buryo, kumbe haba harimwo inderetsi zirereka ubutware bw'ubukoroni muri bo, akaba ari bo baca batwara raporo mu bazungu ati hari agasozi runaka kavuganye n'agasozi runaka, baza guhurira hanaha, baraza guhana ya matroke rwa rudandazwa mwaje muhura. Tete ebana bapfa gushika aho hantu basezeranye, kera na kera abazungu bari kumwe, abantu bose bazanye impene, abandi bazanye intama, abazanye inka, abandi amasuguru y'ishashi z'imbuzi, kuko icyo gihe ngo haratungwa n'impongo barazitunga. Muri Afrika hariho abantu batunga impongo zikabagamburukira, bakaza barakaba mw'ubwo buryo, abazungu bakahita babafata, bavuga ati mwe muriko murakora ibintu bibujijwe n'amategeko, mukeneye kugura no kugurisha canke guhanahana ibidandazwa, hakora ry'amafaranga y'imbabi twabahaye. Basi ibintu bimaze kugenda uko, abo bafatiye muri ico gikorwa bagahita babafunga, baca bita icaha bakoze ko ari fraude. Icaha bakoze ko ari fraude, bagira ko bakora urudandazwa mu buryo butazwi n'amategeko. Ariko mu byumve, abazungu bakiza kubaha ya mahera y'ubuntu, nigo rudandazwa rwari ruhari rwakora. Basi rero basokuruza bacu bo muri Afrika aho hambere bamaze kubona ko urwo rudandazwa rutagifatiswa cyambu cya wa mutama, bagize bati mwabahungu mwe, murabona ko ingoma yaruze mahoro, ingoma yaruze nagwa rudandazwa rwacu ntirugihabwa nigwere, kandi naho tuza kwirirwa turanama turima dusitagura imisozi ntitugihembwa ya mabegi. Inda rero ikiriho turobere. Basokuruza rero baca batangura gutinya urusuka, baca batangura gutinya izuba, baca batangura gutinya kwirirwa barima, basezera abagore babo bararobera baja aho bita ngo imanamba. Kuja rero imanamba vyazananywe nuko abazungu babankiye gukora rotroke mu buryo bw'inyegeje. Bamaze kubona rero gushikira ya mafaranga ubugira kandi nkuko bari babihawe bwa mbere ntibikiriko bikunda, baca baza gutora ubwenge batangura kurobera baja mu bihugu iyo, harabagwa muri ivyo bindi bihugu vyiyo, harabagenda ntibagaruke, abagenda kurobera bakarobera bakagenda bagiriyeko, harabaguma mu miryango kubera ukwemera nyene uko ibintu vyogenda, bakaza baraca zangero, bongera bishishitira, bongera banibaza, bakavuga bati ariko ivyutu tubazo, ivyutu dupapuro turiko dutuma tubaho bene uku n'udupapuro nyabaki. Baca baza gutahura akamaro katwa dupapuro bahabwa ku buntu bwa mbere, bariko baca agapapuro kamwe kamwe biriwe ku zuba banamye barusha. None iyi histoire rero irashaka kutwigisha iki today? Je ndibaza naho ntaranavuga icisho yashatse kutwigisha ino histoire, hari ico yobiriko igomba gusanisha n'ivy'ukuntu iri faranga rya payi rishobora kuzokora ku isi. Hariho abantu bazogaruka bakamera nka basokuruza bacu, bakazobandanya baza baguma bakoresha ati ebana twe ibi bintu byo muri telefone byo ku marezo ntitubimenyeye, twibandanize twikoreshereza aya mafaranga y'imbabi.
bisange nabo nyene bariko bafatwa n'amaguverinema ati mwe muriko mukoresha amafaranga y'imbabi tugeze mu isi yuko yavanyweho bahite babafunga. Abo bizonanira gukoresha rezo sosiyo babona umenga ubuzima burabagoye baje imanamba. Abandi nabo baracukuye payi ziraba nyinshi mugabo ahigiriye ku isoko twose baca batwarirayo rimwe. Bagomba fiat money electronique ziriko ziza ku isi bazigase bakaca bazisigira abazungu. Rero abo nibo bazoca bamera nk'aba basokuru bacu batangure kubona kugira baze baronke n'agace ka payi bakora igikorwa muri ecosysteme kitarinze no kuvugwa. Bakubwira ati kugira ubu rero kugira ubone payi ntukimina, gura computer ubaka node kugira uraninge node uzurahembwa. Ayo kugura computer uzoca uyakura he? Uzoca uja imanamba? Ko nzi ko hatazoba hakiriho. My friend, il faut profiter l'occasion quand il est temps. Mu gihe hakiriho akanya ivyo basi vyofuma binakora aba batama babona ati bagabo Jesse nkisigaje imyaka nk'iyo mbayeho ku isi, reka fume ntora kino gice c'idolari ndakije hakibona. Mugabo ikibazo uheza kugoka ibigori bikaca vyera. We hari igihe ushobora kwibona yuko ushaje, imyaka yukubaho ku isi usigaje si usigajeho nyakuntunga uhoraho nyakuziga mu buzima bw'abantu akaca guha kuramba nawe ntunasobanukigwe. Ukabona yamaye nkawe ntageze no mu busaza bwaho nywa amazi imihogo abantu bakabona amazi uko amanuka mu mihogo, ugatangazwa n'ubuhinga by'Imana ikigukorera. Asigara uriyumvira nk'abo basokuruza bacu ngwewe basha ngo ibibegi bitatu babiduha ku buntu, ngo ariko ubu turanama tugakora n'izuba rikamena umutwe tugahembwa agapapuro kamwe. Ico gihe rero hoho bobo baranakaronka kugira uzubone n'agace ka payi mw'iyo myaka turiko tujamwe imbere kuzoba ari ukugurura iburo ry'indege. Ndabarahiye. None rero bantu b'Imana tuba dushaka kuganira bino bintu kugira bidukure kwino ngazi bidushikane ku yindi, bidukuze mu bwonko bwacu, twiyizigire ko ejo hazoba hakeye mu buryo bw'ubutunzi, atari kwiyumvira ivyumviro byacu bitarenga iri songa ry'izuru. Imigambi yacu ishike kure, ivyumviro byacu biharure kazoza ke. Naho hari abapiyoniye benshi bariko bagenda bacikana bapfa basinzira itiro ry'urupfu batariye kwino payi, nta kibazo. Igintu cyose success yose mu buzima isaba ibitambo. Harabashika kuri success abatanguranye igikorwa bitagikunda ko bashikanayo. Murabaza abantu babintwari, the hero of the country, abantu babintwari mu bihugu baza kwibukwa n'abageranye ariko abatanguranye urugendo rwo gushika muri success mu ntsinzi bihaye atari abayitanguranye. Ivyo murabizi muri Bibiliya rabe abasohotse mu gihugu ca Egiputa barasezeraniwe Kanani. Mu bihumbi 700 vyasohotse Egiputa b'abantu bakuze, abinjiye muri Kanani babaye abantu babiri, abandi bapfiriye mu rugendo. Kalebu na Yoshua niwe bashitseyo, abandi banashikanyeyo nabagiye baravukira hehe mu bugaragwa bakabandanya urugendo. Rero ibi ntibiduca intege kubona ngo ecosysteme yatebeje ibi kandi ngo hari n'abamenye bariko bahwera. Niko bitegezwe kugenda. Rega ecosysteme ntiyavutse kugira ngo ikihagarika budget y'ukuremwa k'umwana w'umuntu no kugira ngo abeho no kugira ngo apfe. Oya, ivyo bizokwama bihari, tuzokuma tubona bapfa, tuzokwama tubona basinzira, ariko mumenye ko
nta success nimwe, nta tsinda na rimwe ribaho hatabanje kubaho abasigara mu nzira, kuko ugutsinda kose bimeze nk'urugendo. Ikintu cyose kiba gifise intango cyaho cyatanguriye naho kizoheraherezwa, kandi ico gihe kizoza guheraherezwa mw'urwo rugendo ko gushika ku ntsinzi hari abazoba baracikanywe imbere, abandi bakururukira hagati, abandi bagapfira mu nzira, abandi tukababura uko, abandi bagacika intege, tukabasezera bakagenda. Ariko ndizera ko histoire yo muri Afrika ya kahise kaho hambere cyane bishobora kudusigira icigwa, tugatuma tumenya ibi na biriya, kugira ngo tumenye icyo dufise, kugira ngo tumenye ngo ejo haza haduteguriye iki. Yari Mutumishi, mwariko muganira nk'uko bisanzwe. Ndabakunda nk'uko namwe mu nkunda, murabizi. Mugire umugisha, muze mugire naho muba mwubahwe, muraba muri intwari, muzoserukira mbere n'ibihugu byanyu aho mutandukanye. Sawa, mugire ijoro ryiza. Karaka Kanoti Voice nari nipfuje gusangirana namwe kuno